Evo, ovo je video na temu jednog procesa koji često radim sa ljudima i prvenstveno služi za otpuštanje stresa, za opuštanje. Jer često čujem od ljudi onako imaju osjećaj kao da su rastrgani na 100 različitih strana, posao, djeca, obitelj, obaveze sa svih strana. I onda nekako imaju osjećaj kao da su raspršeni, rastrgani, pod stresom su, to ih pritišće i nisu zadovoljni. I kad god odradim ovaj proces sa nekim, može online ili uživo, često mi ljudi daju povratnu informaciju kako osjećaju kao da su prizemljeni, kao da su se na neki način vratili sebi, centrirano i tako dalje. Znači, kao da su opet postali jedna cjelina i uz to ih prati osjećaj mira, onako osjećaj kao da je sve opet pod kontrolom, stres im se smanji značajno, znači onako uđu u jedno mirno stanje. I zato želim sa vama podijeliti isto da možete i sami doživjeti takvo slično iskustvo. I koristite ovo kao jedan mali dodatak vašem danu i to svaki dan, znači kontinuirano. Nađite neku mirnu prostoriju, možete to učiniti u autu, dok ste negdje parkirani, ne dok vozite i jednostavno onako zatvorite oči i samo se fokusirajte na svoj dah. I onda možete reći, pa da, ali onda mi se počne vrtiti po glavi, moram još ovo, moram još ono, neću stići ovdje ili ondje. Samo zaustavite sve te misli i napravite onako kao da imate jedan prazan prostor u kojem se ništa ne događa. Ako čujete tu buku unutarnjih misli i vaš počne sa nekim brigama, sa nekim problemima ili bilo što drugo, obaveze svih imamo naravno, samo zamislite onako kao da imate ispred sebe radio koji vam vrti tu svu buku i samo stisnite onaj gumbić za mute ili da ugasite. Vjerujte mi, radi. To je naravno nešto imaginarno i može vam pomoći da kontrolirate svoje misli, onako da se samo fokusirate na disanje. Jer to je nešto osnovno, znači ta osnovna ljudska moć da može samo disati, onako samo dišite i postojite. Možete si naviti alarm na 5 minuta svaki dan, možda na putu dok idete s posla negdje parkirajte na neko sigurno mjesto i uradite ovaj proces. Veoma je jednostavno. Pogotovo nakon nekih dana kada ste možda imali puno obaveza, kada se osjećate pod stresom, možda ne spavate dobro. Samo zaustavite sve i uzmite tih 5 minuta za sebe u danu. Stavite si alarm na mobitelu, da prođe tih 5 minuta, duboko udahnite i nastavite dalje sa svojim danom. To možete učiniti dok legnete u krevet na večer prije spavanja, ujutro dok se probudite, dok ste na poslu, možda ste imali veoma stresan dan, idete negdje na mirno mjesto, možda u WC i samo onako fokusirajte se na svoje disanje, nemojte o ničemu razmišljati i vidjet ćete koliko ćete biti mirni, popravit će vam se raspoloženje, imat ćete više energije dok se onako vratite sami sebi na takav način i centrirate. Zapravo, veoma je jednostavno. Ispočetka vam možda neće ići jer obično onako mozak radi svoje, znate, uvijek vam se po glavi vrte neke misli i to je nešto što treba izvježbati. Zaista to stanje bez misli zahtijeva pažnju i one prave benefite koje vam donosi
kad jednom tu novu naviku unesete u svoju svakodnevnicu. Osjećat ćete se mnogo, mnogo bolje i evo, pišite mi možda u komentaru ispod kako to radi sa vas, da li ste uspjeli, da li vam treba neka pomoć, jer evo i sama isto to prakticiram i znam mnogo ljudi koji su ispočetka krenuli možda sa minutu, dvije, kasnije se to pretvorilo u mnogo više i neki to nazivaju meditacijom. To je zapravo bazna forma meditacije. To stanje bez misli, stanje samopostojanja i to je sve što vam treba. Evo, hvala vam što ste proveli ovih nekoliko minuta sa mnom. Kliknite like ako vam se sviđalo ova epizoda i vidimo se sljedeći puta. Pozdrav!